Nendel on meil aega. Mehhiko pisikurk vajab palju soojamat temperatuuri ja pikemat kasvuperioodi kui tavaline kurk. Et tegas midagi, teil tuleb need taimed sealt kätte saada, aga nii, et te juuri katki ei teeks. Kuidas te seda teete? Mida te sellest kasutada saaksite? On üks tore abivahend. Selle jaoks võiks kasutada pikeerpulkat. Aga kui ei ole pikeerpulka, mida siis võiks kasutada? Mida see teile meenutab? Pliiatsid. Tavalise pliiatsiga saab seda teha, grilltikuga. Võite ka proovida lusikaga, kui lusikas on. Et sellest munatopsist tuleb suurepäraselt välja. Mina annan teile nüüd tühja kotti. Proovide see seal kätte saada. Ja taime nii, et kuule kätki ei jääks. Proovi kogu mulla vallitada kätte saada. Või kui ilusid juure. Aga need, mis on natukene kitsas. Järgmine kord peaks ikka seemned ühe kaupa istutama. Aga millist mulda valida? Siin on ju seda nii palju. Meie kasutame spetsiaalselt köögiviljade mulda. Siin on nii palju häid koostisosi ja ta on nii looduslik, et on ohutu ka lastele. Tuleb pott täita substraadiga. Täidame nii, et oleks täis, aga samas me ei suru teda. Täitsa. Näete, ta on täis. Alt näeme ka, et ta on ilusti täis. Teeme siia augu. Kahe sõrmega siukse, kellele väiksemad sõrmed või kolme sõrmega teha. Nii. Nüüd eraldame need kaks kurkitaime. Kasutame samat pulka selle jaoks. Lükkame selle siia vahele natukene. Hoiame kinni siit alt, juure kaelast. Ja vaikselt, vaikselt. Tulid mulle taimed lahti. Tõtan selle ühe taime. Toetan teda, hoian õrnalt lehest. Ja kae näpuga. Sulan ta niimoodi siia alla. Ja kinni. Ja ongi patistatud. Palun aga. Järgmine.
sees ajavad vett. Paistab nii ilusad õied. Ja millal meie omad nii kaugele jõuavad?